Данэля Тулешова Қазақстандың туризм елчісі болды. Эми белгілі атқарушы атамекендік туризмді дүйнөлік аренада расми түрде таныталады. Жаш туризм елчісін дайындау аземе жаштар жылы алқағында ойыштырылған Қазақстан борборындағы жаш стар фестивалінде болып өтті. Данэля 13 жашында өлкені танытуда чоң салым ошуға жетішті. Бұға дәлелдердің бірі қатары чарын ойдыңында тартылған өзіңе ішен ырының клибі. Чет өлкөлөрдөн келген туристтердин менин туулган жериме болгон кызыгуучулугун арттырууга салым кошо ала турганыма кубанычтамын. Мага ушундай ишеним артылып жатканы мен үчүн чоң урмат жана буга абдан ыраазымын. Чет өлкөлөргө тез-тез барып турам. Барган жеримде Казакстан тууралуу айтып жүрөм. Я могу рассказывать другим людям про нашу страну. Они могут узнавать многое о нашей стране.